Le dragon géant voulait à l'origine affronter le plus fort des épéistes humains, mais il s'est retrouvé à enterrer ses propres enfants. Le dragon exigeait de savoir pourquoi son corps était devenu comme ça. L'épéiste lui répondit: un enfant né du plus puissant épéiste humain et d'un dragon sera forcément encore plus fort. Mais la dragonne ne voulait pas attendre. Elle voulait déjà se battre contre l'enfant qui grandissait dans son ventre. L'épéiste la provoqua exprès: tu ne disais pas que 10 mois passeraient en un instant? Ou alors, tu as peur de perdre contre ton propre enfant? Tu le fais souffrir exprès pour qu'il soit plus faible à la naissance? La dragonne cria qu'elle ne penserait jamais une chose pareille. Les dragons n'avaient pas de liens familiaux. Elle attendrait sa naissance. Et ensuite seulement, elle le vaincrait. L'enfant naquit bientôt. Et ce fut une scène incroyablement douce et chaleureuse. L'épéiste demanda: tu n'avais pas dit que tu te battrais avec lui dès le moment où il naîtrait? La dragonne paniqua. Il vaut mieux attendre qu'il devienne vraiment fort avant de se battre. 5 ans plus tard, le garçon tomba malade avec une forte fièvre. La dragonne devint folle d'inquiétude, terrifiée à l'idée qu'il puisse mourir. L'épéiste n'aurait jamais imaginé qu'elle s'occuperait de lui avec autant de douceur. La dragonne insista: ce n'est pas de l'affection. S'il meurt de maladie, on ne pourra jamais se battre. L'épéiste esquissa un sourire. Plus tard, le garçon épousa une elfe. L'épéiste demanda encore: alors, tu ne t'es toujours pas battu contre lui? La dragonne répondit: un enfant mi-elfe mi-dragon serait peut-être encore plus puissant. Les années passèrent. La vie de l'épéiste touchait à sa fin. Il avoua à la dragonne que l'histoire des 10 mois pour créer un être plus fort que lui était juste une excuse pour survivre. La dragonne dit qu'elle l'avait compris depuis longtemps. L'épéiste lui dit qu'il était reconnaissant d'avoir pu la rencontrer. Puis il s'éteignit, laissant la dragonne pleurer, complètement seule.